Bismillahirrahmanirrahim. Fahtazzal arsyu darban wastabsyara. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Wamtala'atis samawatu anwara. Wa dhajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfara. Subhanallah walhamdulillah. Allah. Allah. Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Wa lam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi ila nihayati tamami hamlihi. Falamma ishtadda biha at-talq bi idhni rabbil khalq, wada'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih. Mahallul qiyam. Allahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dâ' sadhâjâ pamèyarsa, selaku ummaddhâ Nabi Muhammad, kaulâ ajunan kodhu wajib asokkor atas manjhengnga kaulâ ajunan èparèngè kasempatan ngormat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ ajunan sadhâjâ sè hadir saat samangkèn èonjhâng tuan rumah atas selamatan pernikahan Ananda Faikatur Rahmah sareng orèng lakè' Muhammad Khairul Anam panèka. Barokahèpon Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syafa'atèpon Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èparèngaghiyâ dâ' mempelai berdua, jhughân kaulâ ajunan sadhâjâ sè saat samangkèn amonajâ ngatorè salam ta'zim dâ' baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng sima' shalawat panèka ta' kèngèng bâdâ sè acaca. Kepala diusahakan sèra kaulâ ajunan nondhu', maos ponapa, mèrengngaghi ponapa sè pon kaulâ èoca'aghi. Sanaosa ta' ngartè ajunan kodhu nondhu', sabâb saat samangkèn panèka Rasulullah ngolatè kaulâ ajunan kaangghuy kasalameddhânna kaulâ ajunan. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya habibi ya Habiballah. أدركنا يا رسول الله، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله، صلوات الله عليك، يا عليك، يا رسول سلام عليك. عليك يا رسول الله، صلوات الله عليك. سطع البدر. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung morok èngghi. Kaulâ mangkèn atanya kabhâr salawat. Sampèyan anikmatè salawat èngghi? Èghâressa nè'matta salawat. Lemma'an salawat èghâressa. Ka dâlem dâdâ napa coma è lèsan? Amin, ya Allah. Salawat panèka paghi' bhâkal ngambâ' ajunan dhibi'. Anapa? Seorang pemimpin, figur pemimpin kadhiyâ Bu Nyai, kadhiyâ kaulâ, memang harus antusias untuk mengadakan dan napa nyamana, majhekjhek kennengngan. Mangkana kaulâ mon bâdâ rèng asalawat acaca, alèrèk sakonè'. Sè bhâkal èghighirna bân kaulâ. Napa? Karena èman èngghi. Mangkèn kaulâ abahasa tentang kemantan mempelai berdua. Bâdâ è dâlem. Oh, bâ'ân ya, Fa'i, kemma sè lakè'? Ngala' korsè neng enna' duwâ' soba, Nyai. Ngallè bâ'ân dessa. Korsè dinna' duwâ' siapè malè syuting. Ayo, ayo, cepet. Dhuliyân ko' ghâr morogghâ. Sè lakè'en kodhu neng tang seddi'ân dinna'. Karena ko' ghi' ta' kennal, terro kennal la. Ta' ponapa. Pon, ka'iyâ pon. Marèna ètanya'aghiyâ bân kaulâ. Siap napa bhunten? Dissa Faik, dissa Faik dinna' keluargana. Nah. Ayo, dâna', Khairil Anam. Shallu ala Nabi Muhammad. Èdingngaghi nèka morok mangkèn ghi. Pernikahan panèka lakona ibadah bânnè lakona napso. Paham? Dâmma abit. Jhâ' engko' morok ka sè lakè'en bâ'en. Èdhântè'a. Kita keluar. Shallu ala Nabi Muhammad. Sambi nantè' kamantan berdua ngèrèng kaulâ ajunan atauhid ka Allah, èngghi. Shallu ala Nabi Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasul. Ya Allah, pasalamettaghi abdhina bân jamaah kabbhi. Iman Islam pateppa'aghi, neng akhirat pabhâjrâ'aghi. La ilaha La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Orèng odi' bhâkal matèya, atèna dhuli pa-apang rassa. Jhâ' palèmana dâ' sè kobâsa, malar moghâ ta' posanga. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, Kalabân lantunan kalimat tauhidda ajunan, abdhina ngemmès dâ' ajunan, ya Allah, dâdâ abdhi dhâlem sadhâjâna, jasad abdhi dhâlem sadhâjâna, atè abdhi dhâlem sadhâjâna, laburi kalabân kalimat tauhidda ajunan, ya Allah. Moghâ èanggheppa ommat Muhammad sèngghâ mèlowa syafa'at. Èso'ona sampè' atammat husnul khotimah sareng rahmat. La, ya Allah, abdhi dhâlem bisa acaca karna barokana ajunan, ya Allah. Abdhi dhâlem bisa morok karna barokana ajunan, ya Allah. Parèngè kamanfaatan, ya Allah. Èlmona ajunan sè pon bân abdhina ètètèpaghi dâ' sadhâjâ jamaah, ya Allah. Lullah, bilâ dâpa' ka arè pungkasan, sadhâjâ manossa pon padâ posang, padâ ngantos dâ' kaadilan, bilâ ta' ontong sang-lèngsangan. La ilaha, ya Allah. Abdhi dhâlem sadhâjâna lagghu' sorè, padâ ta' ngaonèngè bisa tauhid ponapa bhunten, ya Allah. Nangèng sa'at samangkèn è arè Minggu, è dhâlem pernikahan ana' abdhina sè anyama Muhammad Khairul Anam kalabân rèng binè' sè anyama Faiqatur Rahmah, nyo'ona parèngè barokah, parèngè manfaat, parèngè katentraman, parèngè kedamaian, parèngè kasalameddhân, iman bân Islam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal alaihim ghairil maghdubi alaihim. Shallu ala Nabi Muhammad. Kalabân bâdâna salameddhân, ana' bâdân kaulâ sè ampon ètinggal ummina. Sè sa'at samangkèn ummina errohna padâ ngoladhi dâ' kamantan panèka. Samoghâ erroh dâri Ummina Faik panèka bân Allah èpajembhârâ è dâlem kobhur. Dan kaulâ nètèp dâ' ana' dan kaulâ sè anyama Muhammad Khairul Anam, èngghi, nètèp. Orèng pernikahan panèka lakona ibadah, bânnè lakona napso. Gina? Dan kaulâ nètèp, karena lakona lako ibadah, maka semua ternilai ibadah, lèrèkka ibadah, dhâ'ârra ibadah, sarèna ibadah, cacana ibadah, mandina ibadah. Mon ghi' ta' anèka, Faik ghi' ta' anèka. Kadhibi', mandina rep-kareppa dhibi' karena tadâ' wasilah sè atolowa, èngghi. Mon sampèyan la laju jhâ' ton-maghâtton, èngghi. Sampèyan la molèna. Tapè tadâ' hubunganna antarana mantan laju bân mantan anyar. Mon niyatta lakona lakar alako ibadah, maka ujian ponapa bisaos, maka kodhu narèma. Korma sokkor bân narè, bhâreng sokkor bân narè. Saupama mon na' Faik ghi' ta' alakè, terro mellèya bakso, ngala' kareppa dhibi', ta' osa arembhâk. Mangkèn bâdâ sè èkarembhâk, "Mas, kaulâ terro bakso." Èdhi ka sè lakè. Mon ta' èdhi, dusa. Sapanèka jhughân Khairul Anam siap menjadi bapak dari ibu, dari anak-anaknya, Bapak Khairul Anam? Siap. Alhamdulillah. Siap masenneng Faikotur Rahmah Khairul Anam? Siap. Alhamdulillah. Samoga Khairul Anam panèka bân Allah ètètèpna tenaga sè luar biasa kaangghuy ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Karena pernikahan panèka lakona lako ibadah, maka kaulâ ajunan ta' ngandellaghi kakowadhân, tapè ngandellaghi Allah. Yâ, Ji', ngandellaghi Allah. Tèdung karna Allah, bânnè karna jhâ' la nèka. Èngghi. Kadhâng bânnya' mellè kuku Bima pèttong bighi', cabbrokai pètto', tellor ètèk 40 tong. Can dhibi' terro kakowadhân, ta' parcajâ kakowadhânna Allah. Èngghi. Ta' parcajâ kakowadhânna Allah. Maka è dâlem pernikahan orèng panèka bânnè karna Allah, tapè nèkana karna, mon ghun karo nèka karna nafsu, Bu' Nyi, sapadâ kaulâ bân ajunan pajhât sojhârân. Jhârân napa karo andi' tapè akal tidak difungsikan karna ta' andi' akal. Manossa sè è dâlem anèka karo in-maènan ghânèka padâna sapè sojhârân. Tapè kaulâ yakin, dâ' Muhammad Khairul Anam panèka insyaallah pagghun pèlak ka sè binè', karna dân kaulâ nitip saat samangkèn mator ka Allah sopajâ mempelai berdua panèka èkaruniai putra-putri soleh-soleha. Amin. Èparèngana rejhekkè sè jembhâr, sè barokah, sè halal, sè bânnya'. Amin. Èparèngana kasejahteraan è dâlem rumah tanggana. Amin. Thank you, Bu. Sallu ala Nabi Muhammad. Jhâ' kajâ masè paya, èngghi. Lakar kodhu neng yadâ' jhâ' nyalameddhâ sampèyan, èngghi. Oke, kaulâ terro apolongaghi. Malang, jhâ' karo ghi' ghellu'. Kènga'è, coma nitip kaulâ dâ' kaangghuy mempelai sè putri. Nanda Faiqatur Rahmah. Ghâdhiyâ haram keluar dari bengko tanpa èdhi sè lakè'. Siap? Siap. Bilâ andi' keputusan, bilâ andi' masalah, tidak boleh disimpan sendiri, maka wajib bermusyawarah. Siap? Siap. Siap melayani dengan baik? Siap. Siap jadi ladang dari Muhammad Khairul Anam? Siap. Amin, ya Allah, siap kabbhi, kabbhi siap. Enga' ngastètè. Bâgiyân sè kamantan laju, pasiap kèya dâggi'. Coma aberri' ghâmbhârân, aberri' ghâmbhârân, bilâ tamba laju ghânjhârânna jhung rajâ'ân. Èngghi, kaangghuy sè biyasa ngangghuy mènnya' gas otabâ mènnya' tawon, obâ dâggi'ân ngangghuy mènnya' ro'om. Jhâ' endâ' kala bân Faiqatur Rahmah, èngghi. Pon, para hadirat muslimat rahimakumullah. Dhâddhi barokahna nèka panèka, anapa Imam Ghazali è dâlem sèttong keterangan panèka adhâbu, apa-napa pernikahan panèka ma' disyariatkan oleh Islam, anapa? Polana pernikahan panèka ma'lè orèng tao jhâ' è dâlem pernikahan panèka terkandung sebuah kenikmatan surgawi sè luar biasa. Coba sampèyan, teppan nyara-nyaran lambâ'. Tok, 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 bâdâ, Bhing. Adhu, empekellar neng ater satè. Terpan sampèyan aghâbây nga' nèka, Bu. Èlang kabbhi. Èngghi. Èngghi napa bhunten? Nèka kanikmatanna sowarghâ èbâghi ka mempelai berdua. Hati-hati. Sungguh senangnya pengantin baru. Malam pertama, oh, malu-malu. Malam kedua, padamkan lampu. Malam ketiga, tak boleh tahu. Ojhong. Kipas aberri', Mister Khairul Anam. Kipas aberri'. Adhu, ojhong. Ngastètè. Kaangghuy sè binè', bilâ nyo'on kadâ', Mas. Pon ghâtel, Mas. Èpadâ'âghi so umroh 40 tong. Jhâ' sampè' sè lakè' mènta kadâ'. Kènga'è, umroh 40 tong. Sa'i 40 tong. Entar ka Mekka sampèyan 40 tong kalè ongghu carpa'. Kaulâ ta' sakalè polana ghi. Èngghi. Hah? Mangkana todus panèka la ka rèng binè' rajâ malon kèng ghânjhârânna hebat. Hebat. Èngghi. Mon ghi' anyar ghi' lu-malu, mon sampèyan pabrungko'aghi sanèka. Pon mon terro ollè ghânjhârân, kaulâ ghun karo ngabâlâ'â. Orèng binè' sè nola' ajhâghâna sè lakè', "Lè', malem Kemmis, Lè', lagghu' malem Jum'at." Nusyuz panèka. Sadhâjâ malaèkat sè bâdâ è attas aras, sadhâjâ malaèkat sè bâdâ neng a'la sama, sadhâjâ jhuko' sè bâdâ neng è tasè', padâ alaknat, mènta'aghi ta' salamet mon rèng binè' nolak ajhâghâna sè la. Nolak apa enjâ'? Enten. Oh, bagus. Tenang, anèka calon lambâ'. Calon lambâ', ngghi. Nèka kaangghuy rèng binè', rèng lakè'. Kènga'è, Khairul Anam napa kalakowanna? Anggota. Apa, Na'? Anggota tentara. Apa? Polisi. Oh, tentara. Tugas marè ampon. Ampon. Ah, kaulâ matoro'a. Walaupun sampèyan bapak, bapak nèka, ghu-tegghu'en pistol. Kaulâ ta' tako' ka bapak, kaulâ tako' ka Allah. Iki. Walaupun sampèyan bapak selaku andi' kennengngan bâdâna neng aparat pemerintah, aparat umaro, maka kaulâ nitip sè èkaandi' ajunan sadhâjâ samangkèn karna andi' binè, maka andi'en si cantik panèka. Napa polè ghun karo harta, kabbhi andi'en sampèyan non nèka. Jhâ' ghi-bâghi orèng laèn. Èngghi. Orèng lakè' nèka, Bu, mon sapennona aberri' ka rèng binè', maka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas apa sè rèng lakè' paghi' bâdâ è alam akhèrat Allah, bân Allah èpabinè'è bidadari 70 bidadari. Pessa-pessa lho, pessa-pessa. Sè biyasa, sè biyasa, ta' patè terros. Ghun karo lakona pacolan, alandhu' bâghi ka sè binè', 70 bidadari. Tamba bânnya' bâlânjhâna nafakona èbâghi kabbhi. Bâdâ gaji 15 juta, iyâ sayang. Bâdâ 20 juta, iyâ sayang. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èsiyapè binè paghi' bâdâ è alam mahsyar Allah bârâmpa? 12.500 parabân. Ayo, dâ' emma rèng lakè'. Apa? Adhu, remma jhâ' engko' sèttong la bingong. Sanèka, Pak. Sanèka Khairul Anam. Kaulâ ta' ngoca' bapak ka sampèyan mangkèn. Sanèka dâ' remma, karna nèka tangghungnga sampèyan. Pas nèka bân Allah èpalembek. Yâ, adâ'ân sanèka, Nam. Rul. Bek-lembek. Pas ngoca' sampèyan, "Sapa orèng binè' rè ma' makala bidadari sè 12.500? Sapa rèya?" Ca'an Khairul Anam. "Sapa rèya ma' pas makala bidadari sè 12.500?" Ding ècongngo' terro mènta teppa' ka Faiqatur Rahmah. Pas Faiqatur Rahmah panèka entar ka Khairul Anam panèka kenalan. "Kenalan, saya Faiqatur Rahmah, istri Anda yang ada di alam dunia." Takerjhât nèka. Dhâddhi, saanyama Khairul Anam andi' 12.000 parabân bân 12.000 janda. Kèngaè. Apolong nèka dhâddhi sèttong pon. Èrekrut bâdâ sè 8.000 parabân, bâdâ sè 4.000 janda. Binèna Muhammad Khairul kor lambâ' ka sè, mon cerrè' ta' andi' binè sakalè. Èngghi. Bâlânjhâ èocèngè, bâlânjhâ èngo'-ngo'è ta' ol. Jhâ' ghuliyân, masè bâdâ tamoy sampèyan mangkèn kamantan. Ètegghunna bân ghulâ. Pon. Cekka' iyâ, pon, mulai dhuli marè. Shallu ala Nabi Muhammad. Bu Padar. Adhu, na', Bu. Sè 12.500 panèka ta' pernah èsèddhing bân Khairul Anam, mon ta' della Khairul Anam aghâghâ sè cantik panèka. Nah, carana Allah mator ka Muhammad Khairul Anam, karna luar biasa nafakona. Dhâddhi kèngaè, Pa', Bapa', bhâjhengngè alako, malè èparèng hadiah bân Allah. Jhâ' potal. Jhâ' ghi' lagghu lako roko'an, sè binè' èkerrap. Soro ka sabo kabbhi sè binè'. Sè lakè' ko'-roko'an, korang ajhâr. La jur-jujur bhâi. Bu, sè 12.500 panèka ta' pernah merasakan nikmat yang dipegang oleh Muhammad Khairul Anam, kecuali Muhammad Khairul Anam panèka aghâghâ ka binèna. Bilâ Faik panèka èsentuh èsèyom, sè 12.500 nèka noro' èsèyom kabbhi. Dhâddhi èsèyom nèka, Faik nèka, bân Muhammad Khairul Anam nèka, sè 12.500 nèka aghellâ' kabbhi. Padâ nemmè', sè ètegghu' sèttong amonyè èsèyom. Monyè kabbhi, "Hu, nyaman." Apolongè padâ. Khairul Anam apolong bân Faik panèka sakalèyan. Sè 12.000 nèka anikmatè kabbhi. Ngangghuy èmaafi, Ton? Ta' sakalè. Dâ' èmaafi, Ton. Anapa? Kakabâsa'anna Allah. Mènangka dâri panèka tètèp kaangghuy saudara Muhammad Khairul Anam è dâlem ajhâlânè pernikahan panèka bânnè in-mainan, tapè panèka atas papakonèpon Allah, tor ittiba' Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ èparèngè kaberkatan bân Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مشكورا، وتفرقنا من بعده تفرقا مغفورا. اللهم أصلح من صلاحه صلاح المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وانصر من أذن المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أنت تعلم ذنوبنا فاغفرها، وتعلم حوائجنا فاقضها. كفى بك وليا وكفى بك نصيرا. Ya Allah, abdhi dhâlem sa'at samangkèn ngemmès dâ' ajunan, ya Allah. Samoghâ ana' abdhi dhâlem Siti Faikatur Rahmah sareng rèng lakè' sè anyama Khairul Anam, sè sa'at samangkèn ajhâlânè sè èpakon ajunan, ya Rasulullah, ya Allah, nyo'ona èdhâddhiyâghi mempelai berdua sè sakinah mawaddah warahmah. Tor samoghâ èpalanjhângnga omorra kalabân barokana ajunan, ya Allah. Èpadherressa rejekkèna kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Èpajembhârâ kaodi'na kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Sadhâjâ sè hadir jamaah, santrè abdhi dhâlem sadhâjâna, jamaah abdhi dhâlem sadhâjâna, ya Allah. Utama keluarga besar dari tuan rumah, Ibu Rumyati, Tum, ya, Tum, sekeluarga. Samoghâ sareng ajunan, ya Allah, sekeluarga dari Ibu Tum, sareng ajunan èparèngana kasampornaan iman bân Islam, ya Allah. ربنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. يا من بسطوته الجبروت، يا من بيده الملكوت، يا من بكل خير، يا من على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. على هذه النية وكل عمل صالحة جامعة شاملة من خيرات الدنيا والآخرة بجاه خير البرية وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. الله الموفق إلى أقوم الطريق والعفو منكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.